Nyob zoo na, hnub no peb tuaj de qos na, de qos pub npua. Tus no ces yog av plig ntag. Hnub no peb tuaj de qos na, peb tuaj de qos na. Qos huab nti xwb no kawg nkaus li na, no kawg nkaus. No yog yawm plig ntag os. Tus ces yawm plig ntag na. Peb tuaj de qos, qos nej saib os, qos. No ib tuaj de qos na. Qos tag tom tsev tsis muaj qos lawm, tuaj de qos coj mus pub npua. Nyob zoo lawv tseg ntev ntev dhau lawm peb tsis tau sib ntsib lawm. Hnub no kuv thiaj li khoom me ntsis xwb na, khoom me ntsis los thaij kuv thiab kuv tus kwv plig os. Kuv ces tsis khoom kiag li na, hnub no nyuam qhuav khoom tuaj de qos no tuaj thaij me ntsis no xwb. Ob hnub ces nyob nram nroog ces khoom na, tab sis nim no los tsev lawm ces tsis khoom vim tias no dhau lawm ces tag kis no ces sawv tsees ntxov ntxov ces khaws nkaus rab mus txuas qhov ntse thiab mus txiav zaub pub nyooj nkaus xwb na, ces tsis khoom. Ces hnub no wb ho tuaj de qos na, hnub no wb ho tuaj de qos ces kuv thaij me ntsis li no rau nej saib tias ub toj siab mas no kawg nkaus li lawm. No kawg nkaus tej kav qos no tuag tag nrho, nej saib nej pom hais tias kav qos peb no tuag tag nrho li na, yuav txog 30 lawm thiab. Khawj ib ob hnub, khawj me ntsis no coj mus pub xwb tej zaum hnub txog 30 lawm ces kuj tsis tsum khawj ntau coj mus pub lawm thiab yom, txog 30 ces yuav tua noj na. Ob, nej saib os, tus neeg tub nkeeg no mas tub nkeeg kawg nkaus li os. Tus neeg no yog ib tug neeg tub nkeeg na, tub nkeeg kawg. Nyob tus cuj yeej khooj nkaus na, hnub kuv coj nrog kuv tuaj khawb qos na. Nej saib, wb tuaj khawb qos na. Wb tuaj khawb qos, wb tuaj khawb qos, khawb qos pub npua na. Qos cov qos no ces peb hu tias qos fav kiv no, qos fav kiv. Cov lus Nyab Laj hais cas txaus na. Khawb tag nrho ib thaj tsam no, khawb tag nrho no na, tau ib pawg nram hauv na. Nws hu ua plis no tab tom hlais. Ub, qos tsis ntug li os lawm. Qos tsis ntug li, khawb tau ntau ntau tsob los tau me me xwb. Khawb tau ib thaj tsam los nyuam qhuav twb tsis tau ib kawm li. Xam mais no xam mais tshiab lawm ces peb tsis ris cov kawm neeg thiab xuas xyoob hiab ua lawm os. Peb ris kawm ntsuab xwb na, peb ris kawm thooj ntxab lawm xwb. Qos ces no tshaj plaws li. Qos ces dag tag no lawm tias pem roob siab siab puag pem pos huab nti puag pem ces los npus no na, los xo no no. Thiab ces peb npus no tab sis muaj qee cov phooj ywg lawv nyob rau sab os, lawv teb chaws ces lawv hu xo no no. Tab sis khob pos tsis tuag thiab na, tsis zoo kawg nkaus thiab hlav ntsuag liab ploog thiab na. No tshaj plaws li os, khwv kawg nkaus li thiab. Khwv kawg nkaus li na lawv na. Khwv tshaj plaws li na wb na. Tuaj khawb qos li no xwb nyuaj kawg nkaus li. No kawg na, looj lub tsho uas tuab tuab sov xwb os. Looj tsho sov xwb na, yog tias looj tsho tuab thiab tsho nyias thiab ces no kawg ib pliag tuag no ntag na. No tshaj plaws li. No kawg nkaus phu kiag liab ploog lawm xwb na. No tshaj plaws lawm. No tshaj plaws. Tam sim no ces kuv hu ua yawm plis no tab tom hlais qos kuv khawj na. Txaus lawm thiab, nws lub kawm twb yuav puv lawm. Kuv khawj na. Kuv khawj ces tam sim no ces kuv yuav khawj thiab ces peb sib ntsib li no xwb, ib pliag peb mam rov qab uas seb khawj tau li cas na. Tam sim no ces khawj txaus ntag na, ces kuv yuav nrog plis hlais thiab. Ces lub kawm, plis lub kawm ces tau ib kawm na, tshuav kuv lub. Ces yuav txaus ntag na, ces kuv yuav nrog yawm plis hlais thiab. Ces hlais tsuag tsuag tag wb mus tsev, wb ho yuav mus xim txhuv coj los ua mov noj thiab. No na, wb ces khwv kawg nkaus li na. Wb ces yog ob tug khwv kawg nkaus. No tshaj plaws li os lawv. Tes ces yuav tu li no ces laiv tsis tau tsheb li na, laiv tsheb ces tes yuav tu li os. Ces tam sim no ces kuv yuav mus nrog yawm Plis hlais ntag na. Nrog yawm Plis hlais tsuag tsuag wb yuav mus tsev thiab. Tam no hlais txaus na, tam sim no hlais qos txaus lawm, wb yuav mus tsev na, ob kawm kiag ntag na. Tam sim hlais qos txaus tam no yawm Plis yuav tuag yuav tuag li os, no dhau lawm. Yawm Plis yuav tuag yuav tuag li tes zoo tu tas li xwb na. Tam sim kuv tes zoo nkauj hos, ces rhais riam rau ntawm no ces wb yuav mus tsev no na, wb yuav mus ntxuav qos tej thiab ces wb mus tsev lawm. Dawj tau ntau kawg nkaus, qos tsis ntug thiab ces wb dawj tag nrho no tshuav me me nyob ntawm no na. Tshuav me me ntawm no, peb dawj tau tag nrho li no na. Tshuav sab tim no rau pem xwb na, tom saum roob. Ces li no xwb.